sa kidavaki tale na dau nanamaki ena kena saravi na ilalakai vakamacawa ni noda gauna ena Fiji One kei na Sky Pacific. Macawa sa oti eda sarava voli kina na isevu ni porokaramu ena kena iwasewase vou oqo. Na bogi nikua, me vaka o ni sa nanamaka kece tiko mai, oya na kena vakuri na italanoa mai na koro Daliconi kei na nodratou toba e Qilaqila. E vaka kina na kena lai tomani na porokaramu ena kena sikovi na nodratou yanuyanu na nona kawa o Sudaia. Ia, meda sa vakuria sara mada yani na noda porokaramu ena vanua eda mai cava toka kina ena macawa sa oti. E bau lai sikovi tale ga na vanua ni sisili ena gauna ni vakatakakana se vei ira na saravanua. E vakaduiduitaki na vanua oqo mai na kena ituvaki. Vinaka, na yaca ni vanua keitou kele tiko kina na Drose. Vanua ni ratou mai taleitaki na kura kai valagi. Vakalevu vei na koro keitou mai vakayagataki tu a loma ni toba ena sisili. E nuku wavoki sara tu ga loma ni waiai keitou mai sisili kina. Mai gauna keitou mai sarasara kina ena loma ni toba e Qilaqila. Tarava na neitou lai raica na toba e vakatokai me ivunivuni ni waqa. Ka keitou sa mai tiko ena dua tale loma ni toba, e yacana Ivunivuni ni Waqa. Dau mai vuni tu kina nodra waqa ni valu ko ira meimei qase ena gauna i mada. Na loma ni toba lalai ai, dau mai vunitaki tu kina nodra waqa mai vei ira meca kevaka era dau kaba mai ki na neitou loma ni koro. E vunivuni nodra waqa, dau mai maroroi, ra dau mai tu kina na gauna i mada. Eda duavata ni vakamacala ni turaga ni koro baleta na ituvaki ni loma ni toba lailai oqo e vakasakiti. Ni sogota na tutuna taucoko na veiyanuyanu lalai era ciri volita, qai tu vakamaqosa na kena icurucuru. Ni keitou tiko mada ga kina, e dredre me vakilai e dua na bati ni cagi. Sa vunivuni vinaka ni waqa mai vei ira na meca, e vaka kina na ivakaruru ena gauna ni cagi leca. Ni toso yani vakalailai tale i loma na ilakolako oqo e loma i Qilaqila, keitou lai kurabui tu ni sarava e dua na vu ni cau. Oqo na yaca e kilai kina e Kadavu, Beqa, Rewa, Vanua Levu, Vatulawa kei Lau. E tautauvata na nokonoko, na yaca ka na kilai kina ena so tale na vanua e Viti. E kurabuitaki na vu ni cau ni ra vaka me malele vakalevu kina na beka. Ena vinaka sara me kilai se veiwekani cava e tiko ena vu ni cau kei na manumanu vuka oqo na beka. Baleta e vakasakiti na lai sarava tu na nodra veivukayaki voli ena lomaloma ni siga levu tutu. E lasami keitou sara, baleta ena gauna ni vuli, sa dau vulici kina ni beka e dau veitosaki ga ena bogi ka moce ena siga. Kei na veibasai sara mai na kena keitou lai raica voli oqo. Ni biu mai na nodra ivakavakacegu na beka, sa tukuna mai o turaga ni koro ni keitou sa na lai sikova na qara ni vola yaca ni bera ni mua lesu na ilakolako i na koro. Na yaca mada ga vakataki koya, qara ni vola yaca, sa vaka me berabera ga na neitou via yacova yani ena yalo ni nanamaki kei na veika ena kunei me rawa ni sota na yaca kei na ituvaki ni vanua. Sa sota na bici kei na kena iula. Ni yacovi yani na vanua oqo, e rau sota vakavinaka na yaca ni vanua kei na kena ituvaki. Qara ni vola yaca. Ira kece eratou gade mai Kilakila me ratou mai sarasara. Loma ni qara eratou mai vola kina yacana, ira sa bera ni lesu tale i nodra vanua. Me dua mada na noda cegu eke ni bera ni qai vakuri tale yani na noda gauna. Vinaka vakalevu na vakamuria voli mai na noda porokaramu ena bogi nikua. Me sa vakuri sara mada yani na itukutuku kei Daliconi kei na toba o Qilaqila. Na qara ni vola yaca e vakaraitaka o turaga ni koro Sanaila Koroi ni dau vakayagataki me ivakananumi vei ira kece na dau gadiva mai na toba o Qilaqila. Oya me toqai na yaca ena loma ni qara. E vakasakiti na vola yaca oqo ni o sa na nunuva kevaka e ua levu, se Maji o na qalo curuma yani ni bera ni o lai cabe me qai volai na yacamu. Sa dua na vanua vakacegu. Ia na binibini ni yaca era volai oti tu e tukuna ni o ira oqo era na duavata kei keitou na ilakolako ni noda gauna, ni sa uasivi na kena totoka o Qilaqila, ka na dau kauta na vakanananu me vakavuna na kena lai sikova lesu mai na yaloda, dina mada ni da sa vakamoce kina ka lesu ki na noda dui vanua. Ia, me vaka ga na ka kece ga e yaco ena dela i vuravura, me vaka na vosa ni vuku, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Sa kena gauna oqo me sa na mai cava kina na veisiko ena loma ni toba o Qilaqila. Ia e dei voli e dua na ka, oya ni na dau gugulicavi dredre na siko oqo, ka sa na vakavu tailasa sara vakalevu. Baleta ni duatani ni da sikova na tamata, ni oti e dua na gauna o na baci sikova tale se dua na sota vakacalaka. Ia na siko vanua ena dau qai tukuna ga o gauna. Sa dau vuqa na gauna sa dau qai sikovi ga ena vula i Senabalabala. Ke sega, sa na rawa ni qai sikovi ena vakanananu ni vakasama. Ni vakanaulu na ilakolako i na koro e Daliconi, e bau kauwai tale ga na noda gauna ena bula ni veivakatorocaketaki e golevi voli ena yavusa Waitui. Na veitalanoa e vakayacori kei turaga ni koro e vakadeitaka toka e vica na itukutuku ka rawa ni tukuna ni sega ni koro levu soti o Daliconi. Ia e rogo tiko na koro ena vuku i Qilaqila, e vaka kina o ira na kena kawa e era basika na veivanua ni veiqaravi ena noda vanua kei na veivanua tani. Iliuliu ga ni vale ena loma ni koro, 36 tiko na iliuliu ni vale. Ya na vuvale e loma ni koro, na iliuliu lewe ni koro. Yacova mai na vula tolu ni vakarau mai cava na Tiseba. Qo rau vakauta tiko na noqu ripote ki na matanitu, 138 na iliuliu lewe ni koro era tiko e loma ni koro na gauna nikua. Ena yasa ni veivakatorocaketaki e vakaraitaka o Sanaila Koroi ni dua na bolebole levu vei ira ena gauna oqo ka ra gadreva voli kina na veivuke, oya na gaunisala. Me vaka ni vanua qele damu na koro o Daliconi, na kena sega ni vinaka na ituvaki ni gaunisala, sa dau vuqa sara na veiqaravi e vakaleqai ena gauna ni draki suasua. Wakolo saka ga ni veilakoyaki. Kila ni keitou sa qai muria saka mai dua wakolo ka sa mai qarava oti tiko a matanitu ka sa bera ni vakaoti. Kena ta ni sala dau tauwalagi. Sa dau vakadredretaki na kau ni voli se me keitou na gole i valenibula mai Lomaloma. Sa nodra kau ira na gonevuli. Ra lai vuli ena tabara torocake vaka e tau tiko a lagi ena loma ni koro. Sa ga ka bibi ka sotava tiko a loma ni koro. E kalougata o Daliconi ni tiko na nodratou koronivuli ni primary. Ia na vuli torocake era sa na dau kau na gone i Lomaloma ena Adi Mawapa Secondary School, ke sega era sa na kau sara mai Suva me ra mai vuli kina. Ena koro taucoko beka e Vanuabalavu, e rawa ni tukuna ni sautu na sasalu ni waitui ena vica na koro ka ratou toka ena mua ni yanuyanu vata kei Daliconi. Wili kina o Malaka kei Muamua. Baleta na ituvaki ni vanua ni levu na kena veidogo. Ia oqori sa na dau dua sara tale ga na ivurevure ni lavo vei ira na lewe ni koro. Na kena ivalavala era vakayacora voli na turaga kei ira na cauravou e Daliconi, oya me ra dau lai keba siga vica se vakamacawa sara ena veibaravi e Lomaiqilaqila ena kena lai vakayacori na nunu sasalu. Ia me vaka na itukutuku mai vei turaga ni koro, ni bolebole levu na kena dau qarai na makete ni voli. Sala ga ni veivakatorocaketaki tale eso, baleta na ivoli, na vuku saka ga ni niu, na vuku ni sasalu ni waitui ni sega na kedra makete na loma ni koro vakaturaga. Ia era cibitaka tiko na yavusa waitui ena koro Daliconi na veika e baleta na nodra tawa vanua. Oqori ni ra duidui ena nodra yacoyaco mai kei na vanua era vu mai kina, ia era sa mai duavata ena vuku i Daliconi kei na kena yavusa. Oqori sa dau dusia na iyaloyalo ni cakacaka vata kei na itukutuku ni bole era dau raqataka kina na nodra vanua o ira na turaga kei Daliconi. Oqori na qilaqila ni siga. Na qai lesuvi kemuni tale yani na noda gauna, me se dua mada na noda cegu eke. Qo na iotioti ni wasewase ni noda porokaramu. Eda sa na laki sikova sara mada na yanuyanu ka ratou tawana voli na wekai Sudaya. E dua na yaca e dau kilai ka rogo vakalevu na Sudaia. Dina ni vuqa na gauna e dau veiwalitaki vei ira e Vanuabalavu, ia e marau vakalevu na ilakolako ni noda gauna ni bau nanumi me lai rogoci eso na kena itukutuku na marama o Sudaia vei iratou na wekana eratou tawana voli na yanuyanu Adavaci, oqo na yanuyanu ka veitikivi kei na toba o Qilaqila. Na itukutuku e tauri rawa oya ni yanuyanu oqo e sa volia vakadua e dua na turaga vakavatu mai Japani, o Mr Yamakata. Na itukutuku e tauri rawa oya ni o Sudaia e dua vei ira na isevu ni Idia era gole mai na noda vanua ena gauna ni qirimiti, ena maliwa ni 1879 kei na 1916. Na gauna era mai veitosoyaki kina o ira na kawa ni qirimiti ena veiyasai Viti, eratou mani qai gole na vuvale i Sudaia i Bavatu me veiqaravi vei iratou na Hennings. Na yanuyanu vata sa taukena na vuvale na Phillips ena gauna nikua. Na gauna eratou gole kina na Hennings i Adavaci, eratou mani kau tale ga na vuvale nei Sudaia me lai vakuria i kea na veiqaravi. Me yacova na gauna e mai volia kina o Mr Yamakata, na turaga ni Japani, eratou sa vakatawana tiko ga na vuvale nei Sudaia na yanuyanu e Adavaci me yacova mai nikua. E vakamacala na turaga ni koro mai Daliconi ka vakacaucautaka na gugumatua ni veiqaravi e tu vua na marama oqo. Tou mai duri donui sara tu ga bulubulu ni dua bui ni gone kilai levu i Viti. Sega wale ga i Vanuabalavu, i Viti taucoko. Yaca ni bui ni gone ko Sudaia. Matai ni lakolako mai ni qirimiti. Ia lako mai kina bui ni gone ai. Kena ibulubulu sara keitou sa duri tu kina ai. A mai vakatubu kawa i na yanuyanu ko Vanuabalavu. Tiko ko rau na kawa sa mai taukena tu yani yanuyanu ai. Rau duri vata tu kei na dua veitinani ko rau sa ikava kei na ikalima ni makubui Sudaia. Tevu mai na gauna ya me yaco mai na gauna ai. Sudaia bui ni gone kilai levu. Na vuku ni veivanua ni cakacaka e a gole voli kina. Koto Ravita toga o na ibulubulu ai ko rau a luvena. Dua ko Seni Jale, dua ko Ganibat. O Saroj Kumar, na wati Dio Kumar, se o Jojo na yaca e kilai kina, e sa tawana voli na yanuyanu kei rau na luvena tagane. E vakaraitaka o Saroj Kumar ni o Jojo e makubuna vakarua o Sudaia. E talanoataka ni qai yabaki 16 sa vakawatitaki mai na vuvale i Sudaia vei Jojo. Koya gona au vakamau kina, vanai au lako mai kina. Au dau kila vosa vakaviti. Au qai lako mai ke, au qai kila kina vosa vakaviti. Kila kina taniwa, talitali, siwa. Koya gona lako mai kina yabaki 16. Kena sa vakamau, lako mai luvequ gona ka matua ka vula 9. Gauna au lako mai kina e vinaka tu kina na keitou tacina, taci Jojo, e. Keitou dau tiko vanai, keitou dau lasa kina, keitou qito. Ia matai ni siga au lako mai kina, au sa lako mai ke, au raica ga, rai ga vakaiwini, au rai ga vakaiwini. Siga au lako mai me tiko lako i, keitou dau lai taki wai ki na jovu. I mada ka sega bau tu a paipo. Ia gauna tiko kina au tiko, ke sa qai valata paipo, valata ito vanisili, vanipo i loma. Gauna bula kina qu nei ki momo e ka sega bau tu a paipo. Ni tarogi se cava na nona nanuma ena vuku ni nona tiko e Adavaci ni sa mai vakacegu na turaga na watina o Jojo, e sega ni qai vakatitiqa o Saroj ena sauma na taro oya. Bula vanai e bula vinaka vei au. Sega ni vaka i Suva, Suva bula dredre. Qai ka totoka ka vakalavo, e. E ai e sega. Keitou via kana ika, keitou lako ki waitui. Keitou lai siwa, cina lairo. Kena kakana vuata e levu sara tu ga vanai. E mai Suva e vaka keitou volia ga kakana vuata keitou kania, e ai e sega. E vaka na lako ki Suva ena dredre bula. E dua na yanuyanu totoka o Adavaci, levu na kena veiniuniu, qai tuvaki maqosa tale ga. Oqo sa dau vukea na bula ena veisiga kei na kena rawati na kakana, e vaka kina na ivurevure ni lavo. Na luvedrau o Jojo kei Saroj o Avinash. Na gauna mai leqa kina na nona itubutubu turaga, sa solia vua me mai liutaka na kena qaravi o Adavaci. O yau ka sucu ga i ai. Au sa tu ga i vanai, au cakacaka tale tu mai dua tale vanua mai Bavatu, gauna sa yali kina noqu qase, sa mai tu i vanai, sa soli vei au na yanuyanu meu qarava. Na ivurevure ni lavo i vanai, tou taniu ga, siwa, so tale ka keitou valata, tou vurevure ni lavo rawati vanai. Tou bula tiko kina. Sa mai bulu vata mai o noqu nana i vanai. Sa mai lasa tu na itutu i vanai, vakaoqito wasusu ga na yanuyanu yai. Sa lesu mai Suva? Se bera. Se bera vakadua? Io. Vakawati? Se bera. Se cauravou voli tu ga. Io, se qai yabaki 22. Na tikina e kauwai vakalevu kina na porokaramu oqo, oya ni sa rawa vei iratou na kawa i Sudaia me okata ni sa nodratou vanua e Adavaci, ka ratou marautaka na bula vakaitaukei ni ratou sa kania na kena kakana, gunuva na kena wai, vosataka na kena vosa, ka veimaliwai me vaka ga e dua vei ira era tauyavu e Vanua Balavu. Sa rauta me ratou okata me nodratou vanua tudei. Ni vakanadakui na yanuyanu e Adavaci, e voqa voli na itukutuku nei Jojo ni bera nona mai leqa, e dau tukuna voli vei ira na gade yani Adavaci ni dina eratou okati mai Idia, ia na nodratou mai tu e Vanua Balavu, vakatekivu mai vei Sudaia me yacovi koya mai kei iratou na luvena, era okata tu na lewe i Vanua Balavu me ratou lewe tale ga ni nodra yanuyanu. Sa cava i keri na noda itakitaki e vakarautaki me baleti Daliconi, na toba o Qilaqila kei na yanuyanu o Adavaci vei iratou na kawa nei Sudaia. Nomuni nanuma, rawa ni qai vakau mai ki na Noda Gauna, katoni meli 242, Government Buildings e Suva, se ni email mai ki na nodagauna@fijitv.com.fj. Me yacova na macawa mai qo, ni kalougata, ni vakacegu, ni sa moce.